Ítara beggín onoré górot aiyére endilla zai zulum ókkol gorí lutfat goijjé de né? Lutfat goijjé, tarfore añí to neli aiyé sai, aró beci dóra fora goijjé, dasa sual maijjé, aró añí sini duggo manúic accíl, ítara age añáre mockari goitté, ítara hoódde ibáre baní lak, ibáre baní lak, ibáre hoódde añí ham goijjúm. Añí hoór, añí hoór ibáre añí to foranor dos añí gottú neli aiccí. Bormattú no añárattú Alikine zulum goijjé, cúndor mikká maiyafua dekíle, Alikine baf mare loi zai, loi zaiyóre, gola zuriyóre ekin aní, íba Alikine biya goijjé, Alikine biya goijjé, añára yíanottú, añára Bormar mazé añárattú British sompotti accíl, te añárar baf maiyóttu zar fán accíl, yíanolla Alikine zulum goijjé, añárar baf ma Bangladecót accíl. Añáráre sorkare hoggana deci fatila, hánti fatila, fuain yián diyé, añárattú laitor mazé táka forer. Toi e hadan sola tola fuain yián añárar beçainde, ziyal ziyal ham gorí, ikká ham gorí endilla zuraiyé, enin logiyói, gór duare hadan zurai diyé. Ji, ín onora, enin logiyói, bañcuri felaiyé. Onora zulum, endilla zulum gorédde yián bordac gorí no fariyóre, onora endilla goríyore, boiyóre duniyar muúntu mane bidi bidi hoódde né, duniyare zana hoódde né. Fura duniyaittú bisar hoódde né. Onora fura duniyaittú bisar hoódde né, ar boine biyan hoiyé. Hé? Hontarar bisar hoódde onora? Hontarar bisar hoódde onora? Onora Alikine ki goijjé de?